Аслӑ ӑрури ҫынсен пурнӑҫ шайне лайӑхлатасси, сывлӑхне упрасси, информаци технологийӗсене алла илме пулӑшасси. Ҫакна халӗ пирӗн ҫӗршывра пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ватӑ ҫынсене тухтӑрсемпе социаллӑ тытӑмра ӗҫлекенсем май пур таран пулӑшу кӳреҫҫӗ. Хастар пенсионерсем паян мӗнле пурӑнаҫҫӗ? Кун пирки тӗплӗнрех сюжетра. Волейболла, бадминтонла выляҫҫӗ, велосипедпа ярӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ вӑл сывлӑх клубра иртекен мӗнпур ӗҫ-пуҫӑн пӗчӗк пайӗ ҫеҫ. Тренерсем кунта ҫӳрекенсем хӑйсене еплерех туйнине сӑнасах тӑраҫҫӗ. Чи асли 78-ти Роза Андреева. Кашниех пӗр-пӗрне хавхалантарса, пулӑшса пыма тӑрӑшать. 71 ҫулти Галина Диамидова ку клубра 2012 ҫултанпа. Малтанах йывӑртарахчӗ гимнастиксем тума. Шутларӑм все равно ку гимнастика тума парӑнмастӑпах тесе, ҫӳретӗпех тесе шутласа. И ҫантан вара халь кашни кунах пӗр кун та сиктерес килмест. Ик кун килмесен тунсӑхлатпӑр. Центрӗпе тунсӑхлатпӑр. Курсассӑн пӗр-пӗринпе ыталанса илетпӗр. Шӑмшака ҫемҫетнӗ хыҫҫӑн спортсменсем ача-пӑча уявне васкарӗҫ. Халӑха социаллӑ пулӑшу кӳрекен комплекслӑ центрта утмӑлтан иртнисен кашни кун ятарлӑ программа. Спортпа туслисене те, ал ӗҫ ӑстисене те, вырӑнти пукане театрӗн артисчӗсене те тунсӑхлама памаҫҫӗ. Центрта 257 ҫын ӗҫлет. Вӗсенчен 23 проценчӗ тивӗҫлӗ канурисем. Полина Васильева ӗмӗрӗпех медицинӑра тӑрӑшнӑ. Вӑхӑт ҫитсен пенсие кайнӑ, анчах ҫынсене пулӑшма вӑй-хӑвачӗ пуррине туйса илнӗ те каллех ӗҫе кӗнӗ. Халӗ вӑл 11 ҫынна пӑхса пулӑшса пурӑнать. Каҫхине список тӑвап, кам патне каймалла, мӗн илмелле, вӗсем заранее ҫырса парас. Мана ҫавна илсе килсе пар, куна илсе пар. Каҫхине килсе хурап, спокойно килеп, кӗтсе, кӗтсе чӳречерен пӑхса тӑраҫ. Мана питӗ килӗшет. Ман паян ӗҫлес, ыран татах ытларах тӑвас килет. Вӗсен ҫине пушхаль курас килет, вӗсем мансӑр скучать тӑваҫ. Эп тоже вӗсене курсан хавхаланса ӗҫлеп. Центрта 16-мӗш ҫул ӗҫлекен Юрий Иванов та кану пирки шутламасть хальлӗхе. Тӗрлӗ больницӑра водительте тӑрӑшнӑскер паян та руль умӗнче. Пенсие кайичченех кунта ӗҫлеме пуҫланӑ эпӗ. Кунта пенсие тухнӑ. Халь уже пенсинче ултӑ ҫул уже ҫитрӗ ман ӗҫлеме пенсие тухнӑранпа. Ну, ӗҫлес килет кабака малалла та, сывлӑхсем пур чухне ӗҫлемелле. Комплексра паян тӑватӑ центр. Унта ырӑ кӑмӑллӑ, яланах пулӑшма хатӗр ҫынсем тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ, анчах алӑ усса ларма юратманнисем кунсерен ӗҫе килнӗ пек ҫӳреҫҫӗ кунта. Мӗнле вӑл пенсионер, ал пилӗк ҫула, 60 ҫула ҫитнӗ ҫын мӗнле вӑл пенсионер теҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫак ҫулта киле ларма пуҫласан теҫҫӗ, сразу вӗсем ватӑлса каяҫҫӗ. А пирӗн пек активный пулсассӑн 80 ҫула ҫитсен те эпир нихҫан та ватӑлмастпӑр теҫҫӗ. Эп халь иккӗмӗш ҫул уже пенси ҫинче. Эп хама 35 внутренний, наверное, деп самочувствие темелле вӑл 35 ҫулти пек чӑнах та шутлатӑп. Пенси ҫулне пырса тивекен саккунра улшӑнусем пулаҫҫех. Анчах ҫак ҫивӗч ыйтӑва пур енлӗн тишкерсе пӑхса тухсан ҫеҫ тивӗҫлӗ йышӑну тӑвӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Светлана Позднякова, Виктор Степанов.